Rohalong Kolpana Borua Pohem no Charlie Amen Penkibidun, let Rahul Rock Yapan Kadam. Kaya pasat lang HSLC Kiundun Almusumar at Tumapan Karjopon. Basan si pininipay po Arni nijang karbeng long lakatroksi Kopli constituency kaparlo pelang pi prilube arong along pini HSLC matik kaya basat lang Kiundun Almusumar at Tumapan Karjopon. Lapen Prilu arong along pini HSLC asat lang along kacipate dun bangkoy Almusumar atum cipate dun lapen bangkoy abang kubang pi Almusum atum pusitami piningasingkan abang ki ang bangkoy Almusumar atum anta undun taylo lapen HSLC along ang tekemisen pen toklang undun si Prilu be arong apan nong mi wan pilo lapen labang so nong mi kewan kacipaduk abang kubang pi Almusumar atum apan akihay searching in lengpen cipater pipon si man peng kedo oho pen arshopon lapen labang sa may along aluhi man peng pen kacitong dun Prilu Waisong High School Principal akihay Birendera lapen Sardokpur School along Principal akihay Mohes Ronghang lapen Cleardap ME School along Principal akihay Dhoniram Ingleng lapen Prilu arong asar Monsing B lapen Riso Basa akihay Bidasing Turam lapen Tinsukia College along Assistant Professor akihay Longki Ingleng lapen Kaya pasat lang Kiundun api apu lapen rong sorhay hui atong jatong dun pen may RDTP don rinti si may misen pen patun po Pinini tum dak Prilu arong long jasemet ni tum rong si pen chingwai si ni tum arong pen pining non hedjong ki pipon la metric result along Kiundun ariso ejang tum hana karcho mai pedupon pen ni tum dinga cheng sam dinga cherong mangala hano je pining ni tum arong pen bang koi metric pass dun lo bang koi da passet sila bang ning karong piglam lo la pen la bang koi ang bong pen first division bang pli ang par ke second division third division ke bang aso si dak pass lo percentage mukha misen sam la sini tum kadu ka ve kar biang long e plang kar bios a somar do ana parents guardians mata ka chuning ri la hen lo je non na pir the ke la ke the kiri ka chipate ke the kiri ka chibaya juk pe na ka potsi methang mi sang somar phan lu ka pat hek pikji phan anu tina parents guardians ta bor ini la pen hala somar tum si tame ke thek pikji phan kadu ka veta che bor ina gi pusini tum chuning ri pon a the bangke thek the pulo ta pina pir theke kereng tu na thai ave kereng tu na dimawi asi thek nang ji thek pik nang ji bang phan lit ep unang ji aso phan si kadu ko we students sum hada ni tum chuning ri lo pen pini ni tum karcho ponong students sum hada ni tum kurbang phupa jirlo alang ni tum kail an so se ke thek ji phan ni tum arna man lo ji mi hang pidun arong men thak dak Prilu arong Prilu be arong si kadu ko we phanta nilhin pen cardon pachreglo cardon nilimen ke demir teron pi lapen nili ke Sardokpo Ronghang Memorial Higher Secondary School ban si nili metric asat lang bang chipo unpon iklo lapen metric lang a percentage la bang ke lapan mi o ede nili ning kamat hating ban bang ke bang widalo lamen nili ta kechok che da chat la he amat nili percentage la bang ke 71.16%. Non upcoming candidate la non metric talk it tum hame ko song la nang suggestion pi don ji ka that pen ke tok ji akorti injira tum phan ki pupon ji bang la puhen lo nangli tum class alo ne lo chelang unang positami nili ki pudam ji bang ke la puhen lo class along pura attentive onai ke do nang ji jong sinali tum attentive olo pulo tangte mola hem lo ka chilanga bangke la an stress chipi o nang ne det po alam bangke la pu por he phrui lo pulo te nang litum la an penta mane mi pon po la pen ke hoglo nang litum ai la bangke asap o akhai lo si chibinang po alam bangke mobile bangke ilitum aning phan pura attract that po la support pen tum lo chela intum te that po la pen ke kinang sot la la bang ke kijui ya bang pulo te ekdam la metric exam ot bang ke mane chikhang thip nang po athe nil tum ta ke photang lo la ha ya joksi percentage la ha ta kom et lo ene percentage kon long na ni na nili bang ke 71 expectation bang kon la kon si long nang ni expectation na bang nili ta star no hole distinction an si aim dun lo most mi un eder lo non la aim in life tiga lang nili aim in life bang ke
non UPSC lapen APSC exam aphan si mane nili bor idun po lapen ke jong si radak asap katora do chet plotang te nili bangke lawyer hin bang si Charlie pon po sini mata let Rahul rong pi apan kedam pin por me ilikar biasar lam thiki pu ason phode tini det po ason thak thak si kedam tang kali tang sumila rong hangpi kisung chetong det abita ilikar bia khai au samar atong apan kaprek ka khai ahem kibinon ington lang welang lapen kedam tang pen penang an organization atum positami ilitum asomar atum aphan banga khai ahem kibidon ington lang popusi pangda ponu bonseta isi alam tia banki imithangadim atau anu along kachardia hemisen gawe lapet lu than banga tum mithanga sai kajidam kepang kriwewa ajok osamar ke technology aphan penang an kiduk det mati tangka mahakawi atum ki banga khai ahem sitami bidonang koklu lasi laso putak KAC kachari ke thekeding atom langchari tun theka sonti messenger lapen kartang Rahul rongpi asar bora sar therongpi ahenpen ke thekeding lapen CEM atom laso putak nang charap don vekta pusi choning ripon padu amripen hemari bongrum report notice pen mobile pen kachi puke thenat ho mobile kona se ki bilo se kaju da ho ke hala Rahul bang ke dikor pul hai la bang thak dun lo thak dun de tho thak dun de yatta dam ju da ho dam ju lo ke abang la de lo ri lo ta hon par ke la ni neng bang ke kona se ke do ma po ke aphi tom bang aphan phun kol lo Rahul la ve phi pu se kaju lo ke thano da hon pare than pen o do pori no pulo thang ke pang jar ri lo ke hapang hin si la Rahul pu bang pachi dam la pa hai ke nineng bang ke dam lo men la di cho ram pe lo pu phit hai an si la chini de lo ke la mobile pu e thevet alam ka chi pu pen ke la tang le lo hai la thevet ki chi pu pen te la pan chi pathi lo ji pu ke nita ni duk pe kan me hai par si ta hem bang ni so that tan kham nang da